Lahelo don atum Sarthe Phangcho along le. Arni ningkan phlikep sose pen Bihari akhei atum kacherai pidet non atum methang a-Karbi akhei atum methang akhei kachinghon pen amen pen alangli longle kepajok pidun kachesong pen alongle lahelo. Pini itum party chipupe, song chipupe pen Karbi tangte Karbi pu amen pen ilitum ladak jo ingjok kesompi aphan itum nai chirinti pidun. Kadokave cherapet pen kechunlo, kechun pen bang chepadet longlo. Ning arong lo. Ning arong lo. Jok asom lo de. Komarli ne jok asom pilo de, jo, Sarthe Phangcho along le lo. Karbi ning si kedon the. Ini pen ke Phangcho hem, Phangcho hem. Karbi akhei si kedon the, hem, hem, parjap longlo pusi. Shillong le reng bonta rat kachesong, rat kacheto lapen council atum ta ning keme pen apor pachetongsi alanglitum alongle kedo pithip. Itum parok kona mana atum kacherai pithip, arong pen kedo pithip adim thot alanglitum aphan plung pilo. Labangso keplung pen pini abangke alanglitum Phangcho hem aso, alanglitum ta penang an apor cholo methang longle pelang adim nangkechumri pen alanglitum kedo kethakji aphan, hem ready chikimji aphan alanglitum pini labangso along mate anujok kesom ponlo, labangso kesom long abang. Ove Karbi arat atum ta dak aphrang pen ta lam kelam phong adim pen apotsi labangso lam kelam phong dona pini kecheng ahut rat chetosi nelitum setame labangso along chepon-lo. Lasi ahok non neli pranjong Rongphar sangho lapen Rongpi sangho kadokave alam thanlo PGR, VGR lapen Karbi Anglong along alongle alam ke. Lasi don atum pini ladak West Karbi Anglong pulo ladak Phelangpi along det lapuson alam ke kali. A-Karbi Anglong along amatsi bang akhei atum abangke non ke nangcherai thiplo. Nangdopi thiplo. Lapotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum kacheklem nangji abangke ilitum aphan a-right, ilitum aphan jakong nangkepi, ba ilitum aphan kachesong hatiyar nangkepi tangdo. Je Indian Constitution along Sixth Schedule pu ilitum aphan nangpipilo, labangso along sitame Assam Land Act pu. Assam Land Act 1886 along ke Tribal Belt and Block pu ilitum aphan ithikpi pemelo. Ladak abangke je dak indigenous people atum, ladak ke tribal atumsi dolong chotji. Hadak ke tokdaklo, lapen ilitum Council Land Reform Act along tame 1979, lapen 1981, lapen 1951. Karbi Anglong sitame labangso Land Reform Act ke toktan dolo. Lapusi pini rat akachesong labangso along abangke pini ladak song atum kachingrum lale keklem nangji lapu kali. Lasi nelitum labangso ahin pini nanglitum media athengno pen kipudun kangtung abangke itum Karbi akhei kedo-an, inglong atok ano kedo-an a-Karbi atum ning isi isi, ilitum alongle phelang, bang parok kona mana, aron ri pen nangcherai pi bor-idet, aron ri pen nangdopi bor-idet, ilitum aphan jakong horang pen nangkethe nangkahap pen, ilitum alongle phelang nangkecherai pi thip. Labangke pini ilitum Karbi atum an ning isi dosi imek prang nangpo. Ilitum alongle phelang apo abang si nangcherai pipo. Ilitum kechehangji ajakong do. Lapen council atum sitame labangso aron langsi je Karbi Anglong Autonomous Council ke ajakong do. Lapusi haladak ketok ta do. Je Karbi atum Karbi Anglong alongle ke Karbi atumsi hemphulo. Pulo tangte pini bang parok kona mana aso atum ke itum aphan elang lo Karbi pu de. Pini council atum hai itum sorsar damthai ave. Council atum ta Karbi lo. CM ta Karbi lo, MP ta Karbi lo, MLA ta Karbi lo. Apotsi nelitum kachiningri abangke jitu khei Karbi pu amen pen lapen longle phelang amen pen ke ilitum dhorom alam abang van nangnelo, lapen party alam abang van nangnelo. Ladak asong chivan nangnelo, dhormo lapen party pathethepin pen Karbi pu. Labangso ning isi kedoji aphansi nelitum chiningrilo lapen labangso longle phelang abangke nelitum non labangso kachesong atim abangke lasonsi chiningrilo. Nelitum chot lapu kali, solangdo Karbi Anglong arat do-an sitame non abangke mekprang nangpo, labangso kachisong along abangke ilitum pangtang nangpo, longle phelang abang cherai thipji aphan. Lapen isi kachiningri abangke, konane jongsi lapuson kerapdun nangji do pulote Karbi Anglong arat don kachisong along sitame nanglitum alam nangpale melo, nelitum sitame apor do-an pen chingvaisi halatum along kerapdun aphan mene chesik dingsi dolo. Lasi ilitum longle phelang abangke non apor abangke ilitum mekprang nangpo don atum, lapen kachiningri thu abangke ilitum Karbi atum amat sitame halabang aphan kejorji lapen lease kepiji, labangso abangke nonke kamatha ington nangpo. Alomso dolang pu labangso abang nangkachiningri nang ingjinso meme pen. Athe Karbi atum kaita neli ningjever. Karbi atum isi bhul dundet titi abangke kanghon kangjinso pathe-ong. Ilitum akhei ke lason kanghon kangjinso pathepik mati. Labangso kecheng ho ke latum nomor pusonsi latum itum aphan nangkebai bai. Lapen ilitum ke kanghon aning kethe pen ajok latum aphan pedopo, alomso pedopo. Aphi thu abangke ilitum aphansi ako ether thurong titi. Thurnon pu ahut labang atum abangke ilitum ako chisong thu nangkok. Kachisong anta ilitum ke ako itum methangsi rem nanglang. Lapusi solangdo Karbi Anglong arat atum aphan tame kachiningri kangtung abangke, nonke longle paikas kepi tangho, bondok kepi tangho, longle kejor abangke ington nangpo, ilitum chiroktok nangpo. Kali pulotangte nelitum puver alam abangke lahelo. Karbi Anglong ilitum alongle phelang jongsi avedet, parok ahom atum ithi-et pulotangte itum khei konatlo kereng lang, khei konatlo nangkechan lang. Lasi ilitum Karbi akhei ta rengdok rengni nangji, Karbi Anglong ilitum ta Karbi atumsi ingtang nangji pute longle phelang cherai thip nangji, longle phelang ajakong lake Karbi atum along chotsi dothip nangji pu abangsi solangdo Karbi Anglong atum aphan tame nelitum kachiningri kangtung abangke lahelo.